Ja, un geb bun. Oida. Kann die zu groß werden? Das sehen wir gleich. Da brettert die Augen aus dem Schädel raus. So, pass auf. Da kommt kein Bun her. Weil die Mauer kommt nicht durch, ja. Warte mal, du bleibst. Nein, du bleibst nicht. Wobei, es geht schon. Das ist grad mein Lamperl. Denn wenn mein Bienchen brennt, dann ist es so hell. Geht schon. Leute, bei dem Licht geht's. Wobei von der Menge her kann die knapp werden. Ja gut, wird knapp. Wie schaut's aus, hat er was? Yellow Adobe Roof. Aha. Is ready. Low-Mid Wall, oh Gott. Green Block of Go. Moment, unten brauchst keinen. Ich bau das so zu. Wenn der Lumpen unten spawnt. Und wieder vorne rausgegangen. Respekt. Und dort droben muss die Low-Mid weg. Okay, Mann, pass auf. Der Wood Wall muss weichen, hab ich gesagt. Denn der Bedrock passt da besser. Aber, möchte zwei haben oder drei? Und dann die Frage, wie hab ich das Zimmer? Ich mein, im nächsten Fall. Theoretisch könnt ich den wieder noch rumlaufen lassen, oder? Hier draußen die Haupthalle. War ein Plan, oder? Oh, Scheiße. Ich mein, wieder lästige Bauerei noch drum. Hey, Miro, ist okay. Geh doch. Da rum geht die Watschen. Versucht mal. Und da hinten, Leute, was leuchtet denn da? Seht ihr das? Ja, da leuchtet die Kiste. Bei der Klopapier kannst du behalten. Blämmi brauch ich auch nicht. Bei der Faustbomb. Was hat die gebracht? Ich weiß gar nimmer. Miro, geh mer her da, du dumme Sau. Bringt die was? Außer das Springen. Ja, pass auf, Bub. Wo war ich denn? Wie schaut's mit drei aus? Oder is drei too much? Wobei, es geht, oder? Da muss ich aber mindestens drei noch rumziehen. Oder vier. Ich glaub, vier is noch besser. So, jetzt hab ich da drei unten, fünf drum. Ich glaub, das muss passen. Okay, Rastermann. Wir rupfen die Wänd aus. Bei, da kommt das Türchen rein. Ja gut, da werd ich wieder was rausreißen müssen. Und dort hinten geht nicht rein. Der war zu viel des Guten. Alter, was gibt es da hier? Der Wood Wall. Ja gut, von dem kann man. Aber geht der genau aus, gell? Wie berechnet. So, dann werd ich jetzt meine Ziegel bis da ziehen, oder? Hab ich noch welche? 57. Ey, wart einmal. Da geht er nicht hin. Und dann mach ich da en Block. Aber da hab ich jetzt, wart einmal. Aha. Aber die ist anders gebaut, kann das sein? Oder müssen die? Oh Scheiße, ich Depp schon. Ich muss jetzt da noch en Boden hinzimmern. Hot den Bund dabei. Bitte, Gurten. Das hilft dann wohl. Scheinbar nicht dabei. Weil dann kummt die Trepp e bissel weiter vierer. Oh Gott. Oh, Kacke, Burm. Schlamassel auf der Baustell. Weil dann kummst du. Dann kummst du do her. Das bedeutet, ich muss das ganze Zimmer e bissel verschieben, oder? Weil so geht das so nicht aus, wie ich bauen wollt. Dann kummt die Mauer do her. Und die do vierer. Oh Gott. Hey, der Burm geht schon wieder los mit dem Schlamassel. Ja, die do drunten, wobei ich halt treff. Den Schingel da. Ah, mir hän die Lucken do. Die Schlüssel do. Alter, do kummt die Mauer do her. Und do rum die gleich Kacke, gell? Wobei geht, oder? Das Schlamassel holt in Grenzen. Aber jetzt muss ich do hinten noch eins außziehen. Um einen, oder? 13, 14. Ja gut, do erinnert. Aber von do. 14 bis do her. Do 12. Klar, mit 12. Ja, die wieder. Bedeutet zwei hinten. Dann hab ich do praktisch außen 16, innen 14. Ja gut, sin mer schon rum, oder? War nicht weit. Ja gut, 16 is besser. Dann hat er e bissel mehr Platz. 14, das stimmt, ey. Un klangen die 30? Wahrscheinlich. So, pass auf. Korrigiert hab ich's. Das heißt, jetzt tragt mal die Mauer weg. Un die neie rein. Ja, du so mal, ha? Net viel Gepfeife do. Das Gepfeife treibt die an. Un Mann, wie schaut's denn aus? Mach mal Licht do. Denn hier war alles so finster. Bitte fertig, passt. Dann weg damit. Okay, Buam. Der war der Bedrock. Der steht schon mal. Bei der Ziegel bist du auch viel. Meine Schrägen hab ich auch, oder? Wobei, lass ihn doch. Wobei, wir haben noch, warte mal. Büschchen. War der verkehrte Weg. Ich brauch noch Kopffreiheit. Net das. Dann haust du grad en Schädel an. Und dann hat der ja gut. Halt die Deck niedriger, gell? An dem darf ich mich nicht orientieren. Aber die Schrägen kann trotzdem haben. Ja gut, ich sag dir, ich bau erst mal auf do. Und dann sehen wir schon. So, der Mister Limestone. Den brauch ich do hinten nimmi, oder wie? Schon, oder? Bis auf die Höhe. Oder mechstest du e bissel niedriger haben? Wenn des noch zammenlaaft, dann wird automatisch höher. Wobei, passt schon. 5 hoch. Ja gut, sehn ma schon. Ich dät mal sagen, jetzt mal do zunageln.